Hello, ripengrang, da·alde anga na·simangna oksa Garo to Assamese-ko skiatna gita amonga. Salam, Doctor, injokode Assamese-ode Namaskar, Doctor, inenga. Namaskar, Doctor, inesa. Salam, injokode iako Assamese-ode Namaskar ina. Namaskar. Namaskar ine. Ia mande, "Na·ara namengama?" injokode Assamese-ode, "আপুনি ভালে আছেনে? আপুনি ভালে আছেনে?" Ian na·ara injokode Assamese iakon আপুনি ine aganamo. Indiba gimikde আপুনি ong·jamo, dal·batakosa আপুনি aro chonbatakode তুমি ine minanbo. Aro ia namengama, namengama injokode Assamese ong·gen, "ভালে আছেনে? ভালে আছেনে?" ine minan. "মই অসুস্থ" injokode, "Anga sakamenga. Anga sakamenga" injokode "মই অসুস্থ" ine aganenga. Anga mane মই, anga mane মই ine. মই, MOI, মই. Sakamenga injokode, sakamenga injokode অসুস্থ, অসুস্থ. Ripengrang, da·alde iasan video-de bang·e agan skiatjaenga, animala ge·sa ge·gni share ka·atengamo, nisoenggipa sakantikon mitela, ge·gipin video grongpena gimikkon, bye bye.